HBO Homebox Office and Telltale Games presents Games of Thrones. So, und Game Together ist mit dabei. Ich bin gefragt worden, Derwisch, könntest du ein Let's Play machen? Ich sagte so, kann ich machen. Vor allem nachdem meine Frau die ganzen Episoden gesuchtet hat, allerdings auf der Xbox. Ich mache das Ganze jetzt auf PC. Und wenn wir ganz kurz gucken, ich habe mir, beziehungsweise führe euch, jetzt muss ich mal eben kurz gucken, Audio Gameplay. Okay, ich bin mal sehr, sehr gespannt darauf. Ich habe mir mal so eine Mod installiert für die deutsche Übersetzung. We try it. Ja, okay, mal spielen. Geht's los. Ich freue mich schon drauf. Nachdem es meine Frau gesuchtet hat, muss ich ganz ehrlich gesagt sagen, da muss doch irgendwas dran sein. Und wir beginnen mit Folge 1. Auf Game Together zu lesen gibt es natürlich den Testbericht zur kompletten Season 1. Ist eine Sache. Die andere Sache ist, hier gibt es das Let's Play mit eurem Darwish. Und wie üblich bei den Telltale Games ist so, dass die Entscheidungen berücksichtigt werden und mal gucken, wie viel Unfug ich hier anstellen kann. 4000 of years, House Forrester have been loyal bannermen to House Stark. The darkest reaches of the wolf's wood, they harvest the rare ironwood trees. Now the north has been ripped apart by one rival house's seek to claim Forrester ironwood for themselves, and the fate of House Forrester hangs in the balance. So, war Englisch. Ich habe keinen Plan, ob das mit Deutsch funktioniert mit den Untertiteln. Wenn nicht, dann bleiben wir halt einfach bei Englisch. Habe ich auch kein Problem damit. So, Riesenparty hier. Riesenzeltfeier. Und an jeder Ecke unterhalten sich die Menschen. Da kennt es ja eigentlich so von Mittelalter-Festivals, ne? Wer war das schon? Ich weiß nicht, Burg Abenberg oder so Geschichten. Boah, immer wieder geil, immer wieder geil. Muss man einfach mal hingehen. Ist ja auch nur Nürnberg, ne? So. Drücke, was wählen? Drücke A, um das Schwert aufzunehmen. Na gut, dann Make sure it's spotless this time. Old Forrester won't be happy with blood and brains all over it. Go on, it's only blood. Was drücke und halte A und ziehe mit der linken, dem linken Stick. Ah. So, das ganze Blut erstmal abwaschen. That's a proper sword. I'll have one like it myself someday. You? I'll never have a sword like that. I say that as a friend. And if we're being honest, warum nicht? You are just a squire. I will. Warte es ab, mein Freund. Ich sage dir eines Tages. Place on the Iron Throne. I had a hand in it, you know. Hand in what? Capturing him. He was nowhere near the Kingslayer at the Whispering Wood. He was so drunk, he barely made it out of his tent. Next, he'll tell us he caught Tyrion too. Wenn du weißt, was wirklich geschehen ist, dann erzähl es mir. Bottom, I suppose. Ask any man here, and they'll say it was them. You captured the Kingslayer. Aye. Well, I had a hand in it. Aye. And round his ankle as 10 others took him down. See? What did I tell you? I brought him to his knees. Lord Forrester. But not before he dragged you halfway across the battlefield on your face. You're questioning Norrin's honor. I'm questioning Norrin's story. Which grows more far-fetched every time he tells it. Get your liege lord some wine. Go on. Ich nehme keine Befehle von dir an. Okay. Right, thanks. You're welcome. Thank you, Garrett. I'll do it. Es kann nur zu meinem Vorteil sein, manchmal Befehlen zu folgen, um mich von unten nach oben zu arbeiten. His honor is beyond reproach. Und der Link natürlich zu der deutschen Übersetzung in der Videobeschreibung und natürlich auch in dem Video zu lesen auf der Game Together. Wenn euch gefällt, was ich tue, dann gebt mir ein Däumchen nach oben. Und jetzt lauschen wir weiter erstmal der Story.
Dankeschön, Dankeschön. Rob Stark! Es ist mir eine Ehre, mit euch auszustoßen. Der König des Nordens! Watch on Casterly Rock. And House Forrester has been given the greatest honor to lead the Young Wolf's army and ride as the vanguard. The gods have favored us. Onward to Casterly Rock! Aye! Death to the Lannisters! Aye! Iron from ice! Aye! Garrett. Ja? Yes, my lord. I need you to keep an eye out for Roderick. As his father, warum? I could not be more proud of the man he's become. On a night like this, men find false courage at the bottom of their cups. Kennt man irgendwo her. Yes, my lord. There's also the question, what's to be done with you? It's been on my mind for a while now. Moment mal, mir? Hallo? You've served House Forrester well for several years now, but I can't expect you to squire forever. How shall I reward your loyalty? What can I offer you? Ich weiß nicht. Ich will kämpfen. Let me fight for you, my lord. You've more than proven your ability on the battlefield. No man would question that. There were those who had their doubts when your uncle put forth your name as my squire. But you've erased those doubts entirely. It would be an honor to see you riding by Roderick's side in the vanguard tomorrow. Yes. Not as a squire. This is my mission. Any man who serves House Forrester. It's well deserved, Garrett. Your hard work has paid off. Thank you, my lord. I promise. I won't let you down. That I don't doubt. But for now, keep this between us. We're celebrating tonight. I wouldn't want the other squires to feel discouraged. Yes, my lord. Now go, and find Roderick if you can. I will, my lord. Thank you. Das ist mir natürlich eine... Was? Can you give me a hand? Nein. Come on, can I get up to you? Yeah, no problem. I have been a squire longer than you. So? Warum das ich mir reinknicke? Verdammt! You should help me. Ja, gut. Ich bleib einfach mal bei unserem Geheimnis. Oh. Fetch more wine, scrub my armor, clean my boots. Just my luck to end up with Norin while you serve the Lord. Let him fetch his own wine for once. He's a drunk, a liar, and an arrogant prick. You'd better watch your tongue, Bowen. It could be much worse. What the fuck do you know about it? Nothing is worse than Norin. See, that's where you're lucky. Low expectations. If I'd grown up covered in pig shit, shovel and slop, well, maybe I'd think saddling his horse was the greatest honor in the Seven Kingdoms. I suppose this beats pig farming. But not by much. Don't get angry with me. We're no different, you and I. Aye, but I'm not the son of a pig farmer. My father had dignity. Ach, du Angeber. Sind nicht alle Menschen gleich? Sollten nicht alle Menschen gleich sein? So will zum Thema, ne? For all I know, we could be squires for life. All in wine around a fucking wedding. What a waste of fucking time. I'm sick of listening to your whine. With that attitude, you'll never be more than this. Easy for you to say. Maybe if my uncle were Castle, then I'd feel different. Who my uncle is has nothing to do with it. How much further? That's right over there. Die Zwillinge, Festung des Hauses Frey, die rote Hochzeit. Take your time. You lot have drunk your share. Good thing Lord Walder's in a generous mood. Fucking phrase. Nice night for a wedding. To eine Hochzeit? Oh. Nothing he finds a willing husband for one of his daughters. Don't expect me to carry it for you, Sir Garrett. What? What's wrong? Hier geht doch irgendwas vor. Irgendwas passt doch hier überhaupt nicht. What's gotten into you? You're acting rather odd. You've had too much wine. We need to get back.
now. They're fine, they can wait. No, you don't understand. We need to go. And take the fucking flagon already. Irgendwas, was ist hier What's los? Wrong with him? Warum rennen die mit Waffen rum? Es ist doch noch gar nicht so weit. We have to go. You go if you're in such a rush. Oh mein Gott. Waren Lord Forrester, heißt der Bo. War der Lord Forrester. Was ist hier los? Nein! Jetzt! Renn! Run, Baby! Run! Was ist denn das hier schon wieder? Das ist Verrat! Das ist Verrat! Komm schon, weich aus! Sind die gekauft worden? Was ist hier los? Jawohl, Marcinio! Perfekt! Komm schon, werde ich, komm! Komm, komm, on! Komm! Was? Halte und ziehe mit L! Jetzt! Ja! Das Schild ist mein! Aufpassen! Ich bin gleich da! Komm schon, wir müssen denen helfen! Wir müssen wenigstens ein paar retten! Und go! Yes! Nein! Was so geil! Ich hab doch aber... Alter! Okay, wissen wir Bescheid! Also... Jetzt! Komm schon, es liegt an uns! Wir müssen unseren Mann retten! Die sollen hingerichtet werden! Euer Ernst? Das ist eine Meuterei! Alter, die müssen wir... Alter, ganz ehrlich, in dem Moment würde ich ehrlich gesagt sagen, lass sie sterben! So sieht das aus! Oh oh! Yes, gut gemacht! Metzelt sie nieder! Nehmt ihre Waffen! Nehmt ihre Leben! Schenkt ihnen nichts! So, krieg ich nach vorne in Sicherheit. I'll try it. I hope I can do it. Oh mein Gott. Der Wagen bricht zusammen. Yes! Oh mein Gott, ohne Schild und ohne Waffe. Und da ist Roderick. Jetzt, come on. Was? Das ist nicht dein Ernst. Dreh dich zur Seite. Ja. Yes. Unter die Hufe der Pferde, du kleiner Matrasse. Nein. Roderick! Good fucking riddance! Das werdet ihr noch teuer bezahlen! Ich schwöre es euch! Gott, was für ein Massaker! Garrett, did you find Roderick? Ja, ich weiß nicht. Ich habe versucht, ihn zu retten, aber... Verdammt! Okay, das klang jetzt irgendwie mimös. Verdammt! Diese Haltung dürfen wir niemals einnehmen! You didn't leave him, did you? What happened to him? I didn't leave him! But I couldn't save him! Find a weapon! Quickly! Ah, ein Schwert. Komm schon, nimm dieses Dreckschwert und stech ihn ab. Ja. Zerteile ihn in mehrere Stücke und nicht nur in zwei. Verdammt. Walter Frey, you fucking traitor. Go, my lord, while there's still time.